Okay, can we switch over to the video? Yes. We're so tell us what we're seeing. 今何を見てるんでしょうかね。これはポケットエディションの方のチャプター5で、これからアラネア戦を見せます。アラネアとのバトルです、ね。Okay, so this is actually chapter 5 of the Pocket Edition. We're just going to show you now the battle against Aranea Highwind. これ敵だよね。そうですね。です。アラネア。So yeah, you can see her here now. Na, mein Hübscher. こういうイベントシーンもファイナルファンタジー15のそのまんまを持ってきてます。Okay, so you can see all of the event scenes from the main Final Fantasy 15 game in the Pocket Edition as well. これコンソール版だとかなり激しい戦いのシーンなんですけど、それが実際ポケットエディションだとどういう風に遊ぶことになるかっていうのをちょっと見てください。I mean, this is one of the big flashy action scenes, the highlight scenes in the console version of the game. You just see how this translates into a Pocket, a smartphone edition battle right now. And how have you guys sort of incorporated the combat system and bringing that to mobile? で、その15のバトルシステムをそうですね、そのスマホンゲームにこうどうやって組み替えたかちょっと教えていただけますでしょうか。そうですね。一番はこのスマートフォンのタップに対応したってことですね。Okay, so obviously the first thing is we've adapted everything for smartphone touchscreen controls. 移動も簡単にタップでできますし、敵をタップするだけでオートで攻撃していきます。So you control everything by tapping the screen, and just by tapping on an enemy, you automatically move to attack them. でこのように時々バトルでは QT も発生して、かっこいいバトルが見せられます。And occasionally you'll get quick time events triggering in the battle, showing you some really cool action sequences. で15のコンソール版にあった連携なんかはどういう風に出すのかも教えてあげて。はい。Okay, so let them know about how you bring out the combination attacks that you had on the console version. 連携の部分はこの画面の右真ん中ぐらいに仲間の顔が出てくるんで、そのボタンをタップすると連携のコマンドが発生します。Okay, so when you're ready to do a combination attack, you'll see your comrades' faces as little icons appearing on the right side of the screen. You tap on the comrade you want to team up with, and then you'll initiate a combination attack with them. あと FF15 のバトルの特徴であるシフトは、こうスワイプをするとスッと簡単にシフトができます。And another one of the big highlights and features of the Final Fantasy 15 battle system is the shift attacks. You can do those by swiping across the screen to initiate a shift attack or move. So are we going to see anything mobile specific that console players or Windows Edition players won't see that you can only experience on the Pocket Edition? コンソール版にない PC 版にないモバイル版限定のエクスクルーシブのコンテンツは何かありますでしょうか。そうですね。サブクエストが本編とは違うのが入っていますね。Yeah, we've got a number of different sub-quests which are completely different to the ones in the main console and PC versions. まあとっても簡単なものですけど。They're quite simplistic, but まあ基本的な考え方はさっきの Windows エディションはやっぱりコンソールでゲームをしない人たちに向けて作っているもので、このポケットエディションはやっぱりコンソールでゲームをしないけどモバイルのゲームを遊ぶっていう人が楽しめるように作っている。もちろんファンの人たちが全部遊んでくれるのは嬉しいんですが、それぞれの遊び方、デバイスの特徴っていうのを一番大事にしています。I mean, the thinking behind the Pocket Edition is, in some ways, very similar to what we're doing with the PC Edition. So we know there are people who don't play games on consoles, but they may be PC gamers. And in the same way, there are people who don't play console games or PC games, but they play smartphone games. So we really do want as many people as possible to play and enjoy our game. So that's why we've reached out to all of them. But we really want to respect the differences between the different hardwares and their different characteristics and make full use of that. What is it about the universe of Final Fantasy 15 specifically that you guys wanted to adapt it to all these different varieties of styles of gameplay with the console and the PC and the mobile editions? このようにPC 版とかモバイル版とかいろんな違うバージョンを作るにあたって、やっぱ15の世界観のこれをやっぱりいろんなユーザーに伝えたいというものはどういったところなんでしょうか。15で一番大事なそのコアの要素っていうのは仲間との旅なんですね。でその仲間と旅っていう要素をどれだけ大事にしながら
それぞれの違うプラットフォームで遊びやすいようにしていくかっていうところを一番大事にしてます。No, I mean, the real core theme of the Final Fantasy 15 experience is that idea of going on a journey together with your comrades, your buddies. And we really felt that we want to get that across to as many different people on different platforms who play games on different platforms as possible. And do that through the different characteristics of the different platforms themselves. 逆に言うといかにその仲間との旅の良さ素晴らしさっていうものをコンソールのゲームユーザーだけじゃなくていろんなユーザーに届けていけるかっていうのを僕らのやっていかなきゃいけないことっていうふうに考えてますね。So we thought that was something we really had to do, was to get that that really great experience, that feeling of going on that epic journey, not just to console players, but to people who play games on all platforms. はい、実機プレイはここまでで。 Okay, that's the end of my little gameplay session. Yay. So this is going to be